mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. I bas minggu enda, meriah ukurta, banci denga kita ikut muat bagin ras banci ngikuti PA Morianta. Maka mbelin pengarapen kami, kam kerina Moria GBKP Cisalak, bage pe Moria GBKP i ja pe kam ringan. Mari sisediaken waktuta, sipake waktu ras kesempaten si lit i bas kita, lako banci iembari kegeluhenta arah Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta, mari lebe sipesikap ukurta ras kegeluhenta, sidahi Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Bujur ikataken kami ku lebe-lebendu, o Bapa. Kam me Bapa kami si mada kuasa dingen si dem alu kekelengen. Iberekenndu denga kal gegeh man kami kerina anak-anakndu. Terlebih-lebih man kami Moriandu, Tuhan. Gelah i bas kami ngikuti PA Moria i bas minggu enda, lit sada hal si njemba kegeluhen kami terlebih kiniteken kami, gelah reh payona perbahanen kami i adep-adepenndu. Kam si ngajari kami i bas kami erbelas bage pe ngikuti PA Moria enda, gelah i bas pemabai KesahNdu si Badia, iatenkenndu kami, lako banci enda ngertiken ras ndalanken sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. Endam pertoton dingen pengarapen kami si iendesken kami ku lebe-lebendu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta enda, mari sibuka erpalasken kitab 2 Tesalonika pasal 3, ibenaken ayat 16 seh ku bas ayat 18, bagenda katana. Kata pendungi. Mbera-mbera Tuhan ulu kemalemen ateta, mereken kemalemen ate man banta katawari pe, dingen i bas kai pe Tuhan min nemani kam kerina. Alu tanku kusuratken bagin enda, mejuah-juah i bas aku nari, Paulus, bagenda me aku nandatangani kerina suratku. Bagenda me aku nuratkenca. Lias ate Tuhan Yesus Kristus nemani kam kerina. Endam sebagai renungen arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami bage pe enggo iogendu kerina. Si jadi tema i bas minggu enda emkapen berita si maba kemalemen ate. Kekelengen i Tuhan kam kerina Moria, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Salam tangguh. I bas kita ngaloken kata enda, tentuna iingatkan kita berita salah sada emkapen si rusur kal sibegi. Baik enda adi si searching i bas media sosial, kai pe banci enda dat kita berita-berita si banci mempengaruhi akan tatanen kegeluhenta. Berita-berita si idah kita i bas media sosial misalna, apakah itu berdampak bagi kita erbahanca kita tenang, ataukah kacau, ataukah erbahanca enda turah kebiarenta ras si debanna? Tergantung berita kai enda si oge kita, si begi kita, bahkan yang kita ketahui i bas informasi si aloken kita. Saja ngenca i bas wari enda Moria, ibabai kita lako banci ngaloken ras nehken sada berita si mbabai kemalemen ate man banta, bage pe man kalak si deban. E maka, uga maka banci kita enda mbabai kemalemen ate arah berita si aloken ras ipeseh kita ku kalak si deban? Kai palasna? Tentu enda banci kita erlajar arah persinget si ibereken Paulus si jadi renungen i bas PA Morianta enda. Sada hal si ikataken Paulus nandangi perpulungen Tesalonika i bas paksa enda emkapen sada hal si inanamina. Uga enda sada berita si ipeseh Paulus, gelah perpulungen e dikuatkan dan diingatkan, dikokohkan iman percaya kepada Tuhan. La banci lang salah sada i jenda emkapen si ituriken Paulus, yang diharapkan oleh Paulus Gelahna banci enda iembarina ku bas perpulungen Tesalonika, emkapen si pertama ikatakenna uga pengalamen-pengalamen kegeluhenna. Pengalamen si inanami Paulus i bas ia erberita kerna Berita Si Meriah e, iajukna perpulungen e uga Paulus ngejapken i bas kegeluhenna, amin pe melala kendala tantangen si inanamina senina Moria. Tapi dia masih bisa menerima, tah pe ngaloken, gejapken kemalemen ate. Kemalemen ate si inanami Paulus i jenda, sada lebe erkiteken persadanna ras Kristus Yesus. I bas persadanna ras Kristus Yesus ndai, enda nuduhkenca bahwa kai pe enda si terjadi i bas kegeluhenna, kemenangen e lit lalap bas Paulus. La aru atena, la ia mudah menyerah, la ia mbiar ngenen situasi si terjadi bahkan si ialamina, guna naksiken kerna perbahanen Dibata arah kegeluhenna. Tentu sada hal si luar biasa kap e. Banci datna kemalemen ate dalam kenyataan si kin enda la bagi ukur. Lalah enda megati si bene bas kita senina Moria. Enggo pe meriah ukurta. Enggo pe enda kai sura-suranta si aloken bas kegeluhenta. Kerina aman-aman saja bas perdalinen kegeluhenta, tapi kita hilang sukacita bersama Tuhan. Paulus mengatakan, "Ingat dan kenali bagaimana kita hidup bersama Kristus." Gelah kemalemen ate e dat kita nanamna ras banci sinikmati. Bage pe banci terembarken kita ku kalak si deban, tandana kita ngaloken kemalemen ate i bas Tuhan. Si peduaken ikataken Paulus i jenda emkapen maka banci idatna kemalemen ate i bas Dibata nari, sada hal si la ilupaken Paulus i bas perjalanen kegeluhenna selaku perberita si meriah adalah karena dia, ntah pe ia ngejapken, ia tetap itemani Tuhan i bas kegeluhenna. Penyertaan itu adalah kekuatan bagi Paulus. Penyertaan Tuhan itu yang membuat dia tidak takut di dalam menjalankan tugasnya sebagai perberita si meriah. Ternyata e pe perlu kang bas kita, Moria. Adi sieteh nge kegeluhenta enda itemani Tuhan nge kita. Tuhan selalu menyertai kita. Kenapa kita ragu dan takut dalam menjalani kehidupan kita? Adi itemani Tuhan nge akapndu segedang-gedang geluhta. Engkai maka akapndu segedang-gedang kegeluhenta? Melala denga kang kalak nggeluh i bas aru ate, melala denga kang kalak nggeluh i bas kebiaren, melala denga kang Moria e hilang keriahen ukurna erkiteken akapna i bas ia ndalani kegeluhen enda tempa-tempa tidak ada lagi yang memperdulikan dia. Tapi Paulus ngatakensa enda, maka banci enda kugejapken ras banci kudahiken kerina pendahinku e, karena Tuhan yang senantiasa menyertai hidupku. Adi enda sigejapken ras siangkai dan kita imani, suka dan duka, berkelebihan dan berkekurangan, apapun yang kita rasakan, tetap ukurta ndalani geluhta bas doni enda. E lebe si pertama si iberitaken arah ayat 16. Erkiteken penggejapen si bage belinna si turah i bas diri Paulus ras iarapkenna i bas kegeluhen Tesalonika. E makana Paulus masih bisa memberikan perhatian kepada jemaat itu. Dengan tulisannya sendiri, ras pe surat si ipesehna man perpulungen Tesalonika enda, enda betul-betul berita yang dia sampaikan dari dirinya sendiri. Labo enda suruhna kalak, ntah pe enda ikatakenna ku kalak gelah kalak nulissa, tidak. Tapi ini adalah hasil tulisan tangan Paulus. Ras hasil daripada tanda tangan si kutandatangani enda nuduhkensa, apapun yang kurasaken, aku masih bisa peduli terhadap orang lain, terhadap keselamatan orang lain. Enda me si ilakoken Paulus nandangi jemaat Tesalonika. Seh makana kai si ikatakenna i bas ayat 17 enda, "Mbelin kal pengarapenku man bandu, gelahna kam pe kerina nggeluhlah i bas mejuah-juah. Ras pe kam pe kerina enda harus tehndu, aku pe lit i bas keadaan mejuah-juah kang kegeluhenku." E dendu berita si maba kemalemen ate ka e. Uga beritandu? Berita mejuah-juah, nina temanta, tenang kita me bage. E maka selaku kita pe tentuna kalak Karo rusur sikataken mejuah-juah. Itu adalah berita si maba kemalemen ate. Adi sieteh kalak mejuah-juah, tentu kita pe ngaloken berita e, puji Tuhan, malem ateta. Bagem pengarapen Paulus i bas ayat 17 ngatakensa, ketika orang menerima kai si iturikenna melalui surat-suratna, termasuk man perpulungen Tesalonika enda, salah sada lebe penerima berita itu, berita yang dia terima itu harus lebe mereken kedamen ras kemalemen ate man bana. Langa adi berita e kapndu gulut nge ukur kalak ngaloken berita bas kita, em peturah pinakit kal ngenca e, Moria. Tapi Paulus i jenda la cidahkenna ukur gulut e, tapi justru dia tunjukkan bagaimana dia kuat di dalam menjalani semua kehidupannya. Kerina enda iturikenna, seh maka aku tetap mejuah-juah. Memang kalau kita tetap mengerti, si inget kita ada dalam penyertaan Tuhan, kejuah-juahen e, syalom, damai sejahtera itu pasti akan kita miliki. Bage kam enda berita enda ipesehna man kalak Tesalonika, sehingga jemaat Tesalonika harapan Paulus adalah mereka juga bertumbuh dan bangkit dalam segala perkara dan persoalan kehidupan mereka, karena Tuhan beserta mereka juga. E maka ayat 18 i jenda Paulus ngatakensa, kalau kita sudah bersukacita, kejuah-juahen e jadi sekerajangenta, tentuna Paulus ngatakensa pasu-pasu Tuhan tetap nemani kam. Berkat itu akan kita terima di dalam hidup kita. Senina Moria si kelengi Tuhan. Ndai arah kata Dibata enda ibabai kita tema nina berita si maba kemalemen ate. I bas masa-masa jaman globalisasi enda, tentu melala nge enda ntah pe rusur nge enda sibegi berita-berita bas kalak si deban. Bas media sosial, baik bas Facebook, IG, ras si debanna. Terkadang kita melihat berita-berita yang disampaikan orang lain. Tentuna uga kita melihat berita yang mereka sampaikan, lit deba, i, meriah ukurta. Lit deba bosan kita. Kerina kiniguluten ukurna bas Facebook kerina turikenna. Lit deba kerina kehebatenna turikenna bas Facebook. Lit deba menyindir kalak pe pakena ka bas Facebook. Ras si debanna lit kerina bas media-media sosial mungkin si idah. Tapi sebagai Moria GBKP, kita dituntut bijak ternyata di dalam memakai teknologi informasi, banci enda sipake sebagai alat sarana dan prasarana untuk gelah banci berita si ipeseh kita e maba kemalemen ate man kalak si deban. Dahndu Dibata e mehuli kal man banta. Dia berikan begitu majunya, pesatnya kemajuan teknologi, gelah banci arah e ermulia Dibata. Labo encurnaken Dibata, tapi mpermuliaken Dibata, seh maka berita i bas Dibata e nari maba kemalemen ate man kalak si deban. E maka, sebagai diskusinta i bas minggu enda, lit enda dua sebagai penungkunen man banta senina Moria. Si dua enda ikatakenna i jenda emkapen, bahanlah sada ungkapen kalimat i bas Facebook ntah pe Instagram, si jadi penjemba si mereken semangat man kalak si deban, banci ayat Alkitab, banci ka kata-kata motivasi. Enda sebagian besar enggo melala bage Moria. Tapi untuk memotivasi orang, untuk menguatkan orang, silahkan teruskan. Si langa e pe banci nge enda dimulai. Gelah termotivasi kalak dari apa yang kita miliki. Kemajuan zaman enda pe memotivasi orang mengenal Tuhan lebih baik dan lebih dalam lagi. Si peduaken, uga nge penggejapenndu adi bas status si update kalak si deban. Ibahanna kata-kata kotor ntah pe nipu kalak si deban. Adi lit kalak si pang erbahan update status si la mehuli, uga nge ninta nuriangisa. Si inget erpalasken ntah pe si idah i bas erpalasken bahan PA-nta i bas minggu enda, adi Paulus i jenda sada hal si ilakokenna adalah meluruskan yang salah. Ipersingetina kalak Tesalonika, gelah nggeluh payo i adep-adepen Tuhan. Tentuna adi lit pe i bas kegeluhenta kerina Moria, adi lit si la payo, enggo ka me enda saatnya kita Moria bisa menegor, mpersingeti kalak si ersalah e, gelah banci iperobahina si la payo e menjadi payo. Jadi Moria e, jangan kita cari aman. Adi kukataken kari megelut ia lanai ka kuperkuanina, e tentu cari aman kap kita. Sehkenlah si payo e, gelahna turah si payo e pe i bas kalak si deban nari. Ula mbiar, sebab si ipeseh kita labo enda sura-suranta, tapi sura-sura Dibata. Marilah kita kerina Moria erpalasken bahan PA-nta enda. Mari kita sampaikan berita si maba kemalemen ate man kalak si deban. Ncidahken kita pe enggo malem ateta nggeluh, ermulia gelar Dibata. Selamat ngikuti PA man bandu kam kerina senina Moria i bas Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kami ngerenungken Kata Dibata i bas PA Moria enda. Pasu-pasu enda kerina gelah jadi ulu gegeh ras keriahen man kami kerina Moriandu. Enda me pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.